Namminersorlutik Oqartussanit e-mailit nassiussat Microsoftimit tatiginanngitsutut naqissuserneqarput. Taamaalilluni Namminersorlutik Oqartussanit e-mailikkut allakkat innuttaasut tallimaarterutaat tigusinnaajunnaaqavaat. Sulianullu tamanna sunniuteqartoq Namminersorlutik Oqartussanit oqaatigineqarpoq. Dispositionen ligger jo i, at Suliat naammassineqarsinnaannginneri paasissutissanik tunniussisinnaannginneq allanillu apuussisinnaannginneq erloqinartupilussuuvoq. Information, der ikke kan gives. Nunarsuaq tamakkerlugu ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat pillugu sammisaqarumaarpuguttaaq. Pingasunngornermi februaarip ulluisa 21-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Namminersorlutik Oqartussanit qarasaasiatigut nassiussat Microsoftimik tatiginanngitsutut nalilerneqarput. Taamaalilluni allakkanik digitaliusunik innuttaasunut attaveqarniarnerit ajornakusuulerpoq. Soorlu akileraartarnermik aqutsisoqarfimmiit Namminersorlutik Oqartussaniillu e-mailikkut allakkat inuit ilaasa tigusinnaajunnaaqavaat. Januaarip qaammataa naalersoq Namminersorlutik Oqartussanit sulisut ilaata qarasaasiani atorlugu Namminersorlutik Oqartussat webmailia iserfigaa. Qarasaasiarli atugaa viruseqarmat mailit tusindilippassuit nassiussuunneqarput. Tamannalu kinguneqarnerluppoq. Mailerpassuit nassiunneqartut Microsoftip mattuppai nanoq.gl-imit nassiussisoqarsinnaajunnaarlugu. Ja, aldeles alvorligt, hvis nu du eksempelvis Ilungersunartupilussuuvoq. Soorlu skattimut nammineq nalunaarsuummi aaqqitassaqarpat. Saaffiginnikkaluaruit akineqarsinnaanngilatit. Nassiussiguit soorlu assigiinnaraa siunertaqanngitsumut miloriussiinnarluni. Sort hul, du putter noget ned i, ikke? Sulianullu tamanna sunniuteqartoq Namminersorlutik Oqartussanik oqaatigineqarpoq. Dispositionen ligger jo i, at Suliat naammassineqarsinnaannginneri paasissutissanik tunniussisinnaannginneq allanillu apuussisinnaannginneq erloqinartupilussuuvoq. Information, der ikke kan gives. Taamaattoqarnerali akeqanngitsumut e-maileqartunut soorlu Microsoftimit, Hotmailimik, Livemailimit, Outlook.dk-milluunniit atuisut Namminersorlutik Oqartussanit allagarsisinnaajunnaaqqipput. Suliap ernertumik iliuuseqarfigineqarsimannginnera ajuusaarutigigitsik Microsoftip KNR-imit ullumi attaveqarfigigatsigu akissutigaa. IT-qarnermi pisortap ikiorsiisarfipput oqaloqatigisimagaa paasivara. Ikiorsiisarfittalu ikiuussinnaasimannginnera ajuusaarutigaarput. Taassuma saaffiginninnermi normuni atorlugu attavigissagaatigut kaammattuutigaarput. Taamaalilluta suliaq misissuiffigilluassagatsigu. Aaqqiivigineqarnissaalumi aamma Namminersorlutik Oqartussanit ulapputigineqaraluarpoq. Vi har været i Microsoft ullut tamaasa oqarasuaatikkut attaveqarfigisaqattaarparput. Ajornartorsiutip qanoq nalunaarutigineqarnissaanut nittartakkatigut innersuussutaasut malippagut virusilu peerneqareersimasoq nalunaarutigalugu. Qaammatinngullerpoq taamaaliorluta. Det har vi gjort en lille måned nu. Innuttaasut tallimaarterutaat attaveqarfigineqarsinnaanngitsut akileraartarnermut aqutsisoqarfiup missilioraa IT-qarnikkut ingerlatsinermut aqutsisup oqaatigaa. Kinamiut Issittumi soqutiginninnerat annertusiartortillugu kalaallit qallunaallu oqartussat ataatsimoorlutik suleqatigiittariaqartut Illersornissaqarfiup ilisimatusarfia Forsvarsakademiet paasiniaaqissaareerluni taama innersuussivoq. Nunarsuup illuatungaani Kinamiut tallimanngormat ukiortaarsiorput, naak nuna nunarsuup illuatungaaniikkaluartoq Kinamiut politikeriisa Issittumi pissutsinut soqutiginninnerat annertusiartorpoq. Tamannalu eqqumaffigineqartariaqartoq Illersornissaqarfiup ilisimatusarfiani ilisimatuup nalilersuereerluni inerniliivoq. Når alt kommer til alt, så er der en fælles interesse mellem Danmark og Grønland i at Tamakkiisumik isigissagaanni Danmarkip Kalaallit Nunaatalu ataatsimut nukittunerullutik piareersarluarnerullutillu Kinamiut Issittumi soqutiginnikkaluttuinnarnerat immikkut iliuuseqarfigisariaqarpaat. Kalaallit danskillu oqartussaaffigisaanniittunik Issittumi suliniutissanik amerliartuinnartunik Kina saqqummiussillattaavoq. Soorlu Silikip aqqutaanik taallugu Issittumi imaatigut aqqutit nutaat Kinamik iluaqusiisussat Kinami præsidentimit pilersinniarneqarput. På trods af, at de kan møde modstand. Naak akerlilersorneqassagaluartut. Kinamiut 1,4 milliardiusut pisuussuterpassuaqarput. Taamaattumik Danmark Kalaallit Nunaallu Kinamiut saaffiginnikkaangata isumaqatigiissutaasinnaasut pitsaanerpaamik anguneqassappata suleqatigiittariaqarput. Grønland mener jeg også har brug for den kapacitet, Danmarkip Kinamut tunngatillugu attaveqarnermut misilittagaat ilisimasaallu isumaga malillugu Kalaallit Nunaata atorluartariaqarpaa. Kinami ukiuni aggersuni Issittumi pissutsinut soqutiginnikkaluttuinnassaaq. Naak Kina nunarsuup illuatungaaniikkaluartoq Kinamiut Kalaallit Nunaanni Issittumi ilisimatuussutsikkut misissuiffimmik pilersitsiniarnerat assersuutigineqarsinnaavoq. Hvis man ikke sikrer, at det er nogen, som er åbne og Eqqanaanngikkaanni misissuiviup tamanut ammasuunissaa, taava paasiuminaallissaaq taanna ilumut sakkutooqarnermut atorneqannginnersoq. Ullumi ulloq tassaavoq pingasunngorneq februaarip ulluisa 21-at. Ullorlu tassaalluni UNESCO-p nunarsuaq tamakkerlugu ilitsoqqussaralugu oqaatsinut ullorititaa. Tamannalu malunnartinniarlugu oqaasileriffik ullumikkut ulloq ullunit allanit allaanerutippaa. Tassalu taaguutinik oqaatsinillu ordbogini amigaatigineqarsorisanit ippigisanilluunniit naqqinneqarsinnaasunik katersigami. Nunarsuaq tamakkerlugu ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluanni sammisassatut UNESCO-p ukioq manna toqqarsimavaa oqaatsit assigiinngitsut atorlugit ilinniartitaaneq aqqutigalugu siunissaq patajaasoq. Oqaasileriffiullu ulloq malunnartinniarlugu taaguutinik oqaatsinillu ordbogini oqaasileriffiulluunniit nittartagaani amigaatigineqarsorisanik ippigisanilluunniit naqqinneqarsinnaasunik katersivoq. Oqaasileriffimmut aamma allalluni oqaasileriffik aajusaq oqaasileriffik@gl-imut mailertoqarsinnaasoq oqaasileriffimmit tamanna nalunaarutigineqarpoq. Maannalu attaveqarfigaarput, maannalu toqqaannartumik attaveqarfigaarput oqaasileriffimmi aasiifullmægtig aamma oqaasileriffik Ilimmarfimmi unnummut sammisassaqartitsinermi aaqqissuisuusoq Tikaajaat Christensen. Tikaajaat, tassa 13-issaa ima ittumik sammisaqartitsivusi. Sooruna taama aaqqissueqqittusi? Tassa innuttaasut periarfissikkusullutigut ordbogini oqaatsit, imaluunniit ordbogini katersinerulluni assigiinngitsunik oqaatsit taaguutilluunniit ippigisatik, imaluunniit nutaanik peqarunik uagutsinnut apuusseqqullugit. Taaguutinik oqaatsinillu ordbogini amigaatigineqarsorisanik ippigisanilluunniit naqqissinneqarsinnaasunik katersiniarpusi aatsaaginnaq oqaatigivat. Kisianni taanna sooruna taamaaliortusi? Tassa oqaatsit ineriartortuaannaramik. Taava uagut aamma malinnaajumalluta oqaatsit ineriartornerini. Taavalu taaguutit nutaat takkussuuttut malinnaaffigerusullutigit. Innuttaasut peqarunik saaffiginnissinnaajuaannarput oqaasileriffimmut apuussillutik. Kisianni ulluinnarni suliassat ila tulleriiaarisaratta pingaarnersiuilluta. Taava ullumikkut ulloq immikkut atorparput taakkununngaannaq. Oqaatsit soorlu suut assersuuteqarsinnaavit? Ilaannikkut oqaatsit soorlu qangalili atorneqartartut ordboginiinngitsut apuunneqarput. Kisianni aamma oqaatsit soorlu qangalili ordboginiikkaluartut kisianni isumaat allanngornikkut oqaatsit ineriartorneranni. Ullumikkut assersuutigaara soorlu oqaaseq unammillernartoq. Ordbogini tamani isumaqartarami ajornanngitsoq anguneqarsinnaasoq. Kisianni massakkut inuiaqatigiinni atugaanera aallaavigalugu isumaqalernikuugami unammillernartoq. Taamaammat aamma taanna ilanngunnikuuarput katersatsinnut isuma nutaaq. Tikaaja, tassa imaappoq inuiaqatigiit ineriartornitsinni oqaatsit tungaatigut aamma ineriartortoqartoq. Ja, tassa ineriartornitsinni inuiaqatigiittut aamma soorunalimi oqaatsit ineriartortaramik. Taavalu taaguutit nutaat pinngorartuaannarlutik. arlaannik nutaanik takkuttoqarsimappat taaguuteqalertarpoq aamma nutaanik. Kisianni aamma eqqarsaatigalugu soorlu imaattut inatsisit. Tassani aamma taaguutit patajaatsut atorneqartariaqarami assigiissaartut. Taamaalilluni aamma katersuisarpugut inatsisini assigiinngitsuni oqaatsit suut atorneqarpat. Tikaajaat Christensen, qujanaq toqqaannartumik apersorsinnaagassi. Eqqaasitsissutigissavarput tassa Ilimmarfimmi aaqqissuusaq nalunaaqutaq qulingiluat tungaanut tamanut ammasumik ingerlanneqassammat. Raajanik qaleralinnik saarullinnillu januaarip qaammataani tunisat siorna januaarip qaammataanut naleqqiullugit qaffariaateqartut nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Raajanik tunisat januaarip qaammataani 55 procentimik qaffariaateqarlutik 3800 tonsit missaanniipput. Saarullinnillu tunisat 2017-imi januaarip qaammataanut naleqqiullugu marloriaataat sinnerlugit qaffariaateqarput. Qalerallit tunisat 44 procentimik amerleriaateqarput. Qaleralinniarnermi tunisat 2017-imi ukiut siuliinut naleqqiullugit ikiliartorput. Qaleralinniarnerlu maanna taamaalilluni ingerlallualersimavoq. Pingaartumik Qeqertarsuup Tunuani qaleralinnik tunisat 2017-imi ikileriangaatsiarput. Nunanut allanut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen nunat qeqertallu imarpik ikaarlugu tikinneqarsinnaasut suleqatigiiffianni OLT-mi ukiumoortumik oqallinnermi OLT-llu ministeriisa sapaatip akunnerata naanerani ataatsimiinnissaanut peqataajartorluni Bruxellesimiippoq. Oqalliffiup tamatuma siunertaraa illuatungeriit ataavartumik oqaloqatigiittarnerisa pilersinnissaat. Taamatullu OLT-miut EU-mik suleqateqarnermi pisinnaatitaaffii periarfissaallu nukittorsarnissaat. Suka K. Frederiksen ataatsimiinnissat sioqqullugit EU-mi suliaqarfinnit NATO-miillu aallartitanik suliffeqarfinnut attuumassutilinnik aamma ataatsimeeqateqarpoq. Højskolit pillugit peqqussutip ukiortaamiit allanngortinneqarnerata kingorna Sulisartut Højskoliani ukiaanerani ukiuuneranilu højskolertartut pingasoriaatingajammik amerlanerulerput. Højskolertullu amerlinerat ilutigalugu atuagarsortoqarpallaarunnaarluni assassortoqarnerulerpoq. Naanujaalikka. Sulisartut Højskoliani aallartittartut 20-t missaanniittaraluartut maanna 60-it missaanniipput, tamannalu iluarisimaarneqarpoq. Ai, nuanneq kammalaatitaartorluni taani. Højskolernissani pisariaqartillugu misigisimavoq. Uninngakataavillunga atuarfissanik ujaasiama. Asuli misilillugu maani qinnuteqaraluarpoq. Højskolit pillugit peqqussutip januaarip aallaqqaataaniit allanngortinneratigut inuusuttuaqqat inuusuttullu amerlanerit ilinniarfinnut aqqutissiuunneqarnissaat anguniagaavoq. Taamaalilluni højskolernissamut inissat amerlineqarput. Ilinniartullu aaqqissuusseqqinnermi assassornermik sammisaqarnerulerput. Arnaviaq. Højskolertullu ilaata ilikkakkani aallaavigalugit qiperukkani akiginiartalissamaarpai. Turistit maani Qaqortumi tikittarnermut umiarsuakkut. Immaqa turistinik akiginiarlugit. Højskolimi atuartuutigineqartartut amerlatsinnerat ulloq manna tikillugu iluatsittumik ingerlasoq højskolip forstanderia naliliivoq. Tassa iluatsilluarpoq, uummariaqaat, atuartuutit amerlanerat iluariaqarput. Atuartulli atuagarsortippallaarunnaarlugit assassornikkut suliassanik ilinniartinneqarnerulersimapput. Massakkut sullivilersortumik atuartitsinerit ingerlalerput, tassa tigussaanerusunik atuartitseriaaseq allanngorparput. Tamannalumi ilikkagaqarfiusimavoq. Mersorsinnaanngorpunga. Atuartuutigineqartut amerlimmata ilinniartitsisut pingasunik ilaneqarlutik massakkut tallimanngorsimapput. Ilinniartitsisut imatut annertuumik ulapputissaqarnerulernerani kinguneqanngilaq, kisianni sulliviit assigiinngitsut amerligamik taamaalillutik ilinniartitsisut amerlipput. Atuartut naatitsinermik ilinniartinneqartarput. Drivhusiliorluni naatitsisartussaagamik, taava naatitsiveeraliornikuupput. Højskolip kukkukuusivittaarnissaa aamma suliniutigineqarpoq. Suliniutigaarput massakkut kukkukuutitaarnissaq. Taava aamma anginernik naatitsiviliornissaq. Taava upernaaq ingerlaarneq, upernariartornerani ukua atorlugit aamma nammineq naatitsisussaapput. Takuniarlugu aamma tamakkulagu suliaqarnermi qanoq naatitsineq ingerlanneqartarnersoq. Qanorli angitigisumik højskole kukkukuusivittaasanersoq suli nalunarallarpoq. Kukkukuut suli qanoq amerlatigisut pilaarissanerlutigit iluamik aalajangeriigilarput apeqqutaagami nunaminertamik qinnuteqaatit akuersisut akuerineqarnissaat. Ilinniartulli ilaata naatitalerinermik uumasutalerinermilluunniit ilinnialissalluni suli aalajangiussimanngikkaluarlugu arlaanut ingerlariaqqissamaarpoq. Naammassissagami arlaannik misileeqqikkumaarpugut. Kujataaniiginnassaagut. Qaqortumi bussit ataatit ullaakkut arfineq-marlunniit unnukkut arfineq-marluk tungaanut ingerlaartarput. Sapaatillu akunnerisa naanerini bussinik ingerlaartoqarneq ajorpoq. Bussini ilaasartut pingaartumik ullaakkut ulikkaarussaajuaannaramik bussit ataatsimik ilaneqarnissaat anguniarlugu atsiornernik katersipput. Qaqortoq ullumi nillataartukasiusoq bussit unittarfianni utaqqisut kissalaarnerusumut isernissaminut utaqqipput. Bussini ilaasartut bussit 24-nik ilaasoqarsinnaasut ataatsimik ilaneqarnissaat anguniarlugu atsiornernik katersitsitsimmata Anna Kleist atsioqataasut ilagaat. Pisariaqarnermik maaniilluni maani ingammik maani kommuneqarluni. Weekendinit aamma. Busseqartannginneq taanna uuminartaqaaq ungasinnermigut. Qaqortumi qummukajaqarfioqimmat bussit ammut qummullu ingerlagaangata ilaaffigineqarusuttaqaat. Taava aamma ulluinnarni arfinerni unittaramik. Brugsenimi suligallarama arfinerni soraartarnikuugama. Qummut pisiinnartariaqartarluni. Taxanik akissaqannginnama ullut tamaasa 60-70 kroner tungaanut akisinermi. Bussinut ilaaneq 12 kroneqarpoq. Qaqortumilu bussit marlunngorsinnaanissaat neriuutigineqarpoq. Neriuutigeqaarput pisaasasi, ilaa, atorfissaqarnermik aamma ullaakkut busseraangatta inippaakkulu isaasarami ulikkaartoortarlutik. Allat suli ikineqanngitsut. Taava marlunngortuugunik pitsaasagaluaqaaq. Busseqarnerlumi kommunalbestyrelsip teknikkimut ataatsimiititaliaani oqaluuserineqartarsimavoq. Ataatsimiititaliami qaqinnikuuarput siullertut tassa kissaatiginartillugu ajornanngippat bussit namminersortunngorsarsinnaaneri. Namminersortumik ingerlanneqarlutik taava kommunimut immikkut ingerlatsinermut isumaqatigiissutiliorlutik. Qaqortorlu kisimi pinnani Nanortalimmi Narsamilu aamma busseqalersinnaanera misissuiffigineqaqqaassasoq teknikkimut ataatsimiititaliami siulittaasoq ilisimatitsivoq. Tamannalu pereerpat kommunalbestyrelsimi ilaasortanit naliliiffigineqassaaq. Qaqinneqariarpat soorunami suliassatulli allatulli suliarissavarput isummersorfigalugulu. Atsiornernilli katersisoqarnera iluaqutaassasoq bussertartup neriuutigaa. Ullormut qasseriarpat bussertarpit? Pisassaqarluartillunga immaqa pingasut sisamariarlunga. Atsiornerit katersorneqartut 105 Kommune Kujallermi teknikkeqarfimmut ippassaq apuunneqarput. Tamakkuupput Qanoruumi unnummut takutissinnaasagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. KNR TV-kkut aamma inuusuttunut aallakaatitassiaq Senior WOWOW nalunaaqutaq 3 qeqqanut isiginnaarneqarsinnaassaaq, unnussiorluarisi.